Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 82 dap ba, 84 dap dung ginra, Chyi Hkyi Kawng gaw August shata 24 ya jahpawt, hkying 7 aten daram kaw nna, dai ginra mayan shamu shamat hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Ya aten hta Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 86, Hkamaya 318, Hkalaya 74 pawng hpawm dap ni gaw KIA dung 14 ginra hta hpyen shamu shamat htu shadut ai lam laja lana galaw nga ai sha n-ga, hpyen lang rung rai, malu masha htaw shalai ai lam ni mung dingyang galaw nga ai majaw, gasat poi ni byin wa ai rai nna, shana de hkying 2 aten daram du hkra rai tim, gasat poi matut manoi naw byin nga ai lam ginra masha ni tsun ai. KIA 84 dap dung ginra, Dinghkun Kawng mayan kaw shara jahkrat nga ai, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 318 ni mung, jahpawt hkying 7 manit 10 aten daram, Dinggai Maw mayan de laknak kaji laknak kaba 10 lang jan, gap bang ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. August shata 23 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamat hkawm ai majaw, Nambyu Hka mayan kaw Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni hkap shingla gasat ai lam nga sai re. Ndai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamat ai lam galaw ai sha n-ga, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe mung pru shang sawk jek ai lam dingyang galaw na mung mare ni hta lawm ai malu masha, gun hkawm ai gumhpraw ni hte kaga ra ai arung arai ni hpe mung mya la kau ya ai lam ni nga ai re hpe mung na chye lu ai.